Tere, kallis digitarga vaataja! Mina olen Rasmus ja olen siin selleks, et rääkida sulle natukene uuest Superi äppist. Superi äppi kasutamine on imelihtne. Kõik, mida sul selleks vaja läheb, on üks nutiseade. Olgu ta siis Android või iOS. Saad sa siia tasuta installida uue Superi äppi. Super kõnekaardi äppis näed sa oma mobiilse andmeside, kõnede, SMS-ide ja ettemaksu jääki. Superi äppis on hästi lihtne teha laadimisi, kus juures iga viienda laadimisega saad sa lisaks tasuta kõneaega, osta teenuspakette, näiteks mobiilse interneti mahupakette ja profiilivaliku alt saad sa oma kõnekaardi numbri ära isikustada, et telefoni kadumise või varguse korral oleks sul lihtne Telia esinduses oma kõnekaardi number taastada. Vaata järele ja head kasutamist!